Ado padusi bapusako. Ma nan padusi bapusako, gadih sapantun bungo cangkeh, kutiko tampuak lai bagatah, bakato badaun rimbun, di babungo di ujuang rantiang, urang tanai daun nan banyak. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua, nyampang lareh digoyak angin. Gadang ketek sato mancari, tuo jo mudo bakampuangan. Kok tajajak ka pasa rami, bagaluik kilo jo timbangan. Awak ketek arago maha, bamintak mangkonyo dapek, batanyoan mangkonyo ado. Itu nan patuik nakan pakai, banamo gadih bapusako. Walau tatungkuik tagulampai, indak ka rusak rumah tanggo. Itulah fenomena-fenomena dari padusi-padusi nan banyak kini. Ka kito caliak, ayo agak jauah bedanyo pado dahulu tu. Urang asah panuto mukasuiknyo ndak sampai. Ya. Duo buah sipaik nan sangaik cilako. Partamo takabua, kaduo panuto. Iya, iya. Urang nan panuto ko, ko samo jo titian lapuak tadi. Iya, iya, iya. Jadi marusakkan dirinyo. Urang Minang pai marantau, nyo akan bisa manyesuaikan dirinyo jo kondisi di mano tampeknyo tingga. Nyo akan patuah kapado adaik urang salingkaran, karano urang Minang akan tetap bapituah, di mano aia disauak, sumua di sinan dikalian. Di mano alam bakeh duduak, adaik di situ dipakaian. Mako ado pituah di bawahnyo, dima bumi dipijak, di sinan langik dijujuang. Karano kito marantau itu mancari induak samang, mancari urang gaek, mamak ditinggaan di kampuang, mamak pulo nan kito cari di rantau urang. Kutiko kito sadang taimpik, barupayalah untuak kalua dari tampek awak taimpik itu. Itu nan paralu kito lakukan, jan di bawah sajo taruih. Iduik kito bak roda oto, baputa ka ateh ka bawah. Kok tibo maso jo masonyo, janjian tak dapek kito ubah. Urang nan balakukan tampuo nan basarang randah ko, kalau ndak ado barado di dakek itu, nyo ndak ka mungkin basarang randah doh. Sabab nyo akan murah diambiak urang. Sabab sarang tampuo ko masuaknyo dari bawah ko. Jadi, indak ka mungkin nyo basarang randah kalau ndak ado nan dihandalkannyo, bukan dirinyo, di diri urang nan ado di salingka tampeknyo basarang tu. Jadi, kalau ado urang nan bantuaknyo, kalau bahaso kininyo, agak culun sajo nyo dalam nagarinyo, tapi nyo ndak bisa didikte urang, karano urang nan malingkuangannyo tu disagani urang, urang nan terpandang, atau di tampek tingganyo mangontraknyo sagalo macam tu, tampek nan tapandang di urang. Mako, nyo tingga di situ. Ikolah salah satu analogi, kalau indak ado barado, indak ka mungkin tampuo. Ado padusi bapusako. Ma nan padusi bapusako, gadih sapantun bungo cangkeh, kutiko tampuak lai bagatah, bakato badaun rimbun, di babungo di ujuang rantiang, urang tanai daun nan banyak. Bumi bulek alam bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua, nyampang lareh digoyak angin. Gadang ketek sato mancari, tuo jo mudo bakampuangan. Kok tajajak ka pasa rami, bagaluik kilo jo timbangan. Awak ketek arago maha, bamintak mangkonyo dapek, batanyoan mangkonyo ado. Itu nan patuik nakan pakai, banamo gadih bapusako. Walau tatungkuik tagulampai, indak ka rusak rumah tanggo. Itulah fenomena-fenomena dari padusi-padusi nan banyak kini. Ka kito caliak, ayo agak jauah bedanyo pado dahulu tu.